Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Háfez Ataullah sábore dóri felaiyé, yá añárattú ki gorá foribó? Añára hotá onnánor uore iman ainní, خيره وشره من الله تعالى. Bála bura zaá kessú ó, hénnan Allar torfóttu ó de hénnanor uore añára ki ainní? Iman ainní. Onorá mor hotá iín fúni baade ferecani ó no foribó. Allah subhanahu wa taala sura Ali Imranor mazé bicí laroi ógorar hotá ókkol hoiyé. Bodoror hotá hoiyé, Uhudor hotá hoiyé. Allah taala ayat beggúnor muda maredde ahéri ayator mazé zaiyaré, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله. Ya hurufe harf nida. Ayyuha munada. Allah taala hoódde, ó utará, iman ainnó de hítara, اصبروا, tuáñra sobor goríba. Sobor tin dhoilla. Ekkán sobor óiye de, añáttun guná kúb goittó mone hoór, kintu Allah taala mana goijjé. Zuwa kélaitó mone hoór, nas gana, tal gana, híin beggún goittó mone hoór. Allaye mana goijjé de, hénnanor dhoore aññí sobor goríyaré táki, no kélaiyaré bordac gorí táki. Hénnan ek dhoilla sobor. Allah taala añáráre nuwas foribálla hókum goijjé, ruza dóribálla hókum goijjé, bálai zedún asé, iín goríbar cómot de añáráttu ki ór, tokolif ór, duk ór. Uwaiccáta dina dinbór bicí tokolif noni, kintu Allaye añáráre foroz gorí di duwa, e hénnanoré báfiyaré Allar dhor rakíyaré sobor gorón. Hénnan ek dhoilla sobor. Ya tin lombor sobor óiye de, bála bura Allar torfóttun ói aibó. Zeén niki Arkanor mazé maincé kessúye fuain hára felaiyé, kessúye baf hára felaiyé, kessúye maa hára felaiyé, kessúye don doulot hára felaiyé, kessúye gór hára felaiyé, dhoilla bodhoilla maincé háronor baade masus ói giyói. E ennanor uore yó tuáñra ki goríba? Sobor goríba. Tin kisim. اصبروا baade ya وصابروا. وصابروا ulama ókkole bout dhila gorí tofsir goijjé. وصابروا, tuáñra sobor gorí no faillé ki goríba? Kintu sobor gorá fán gorí óile táiba. Sobor goijjé de hítarar dóil gorí óile, zin hári óile bordac gorí aró tuáñra sobor goríba. Toi ya añáráttu buzá foredde, añára edún háronor baade añáráttun tokolif no lage. Kiyólla duk no lage de? Decór bútore uggúa añáráttu mujahéd accíl. Mujahéd hítarar zoriya kafer ókkolor dilor mazé dhor accíl. Kafer ókkolor ítara dhorot de hóufor mazé rakí faijjíl de hétalla. Añáráttun iín zaya óileyo zaya óiye fán no lage. Ya zettór onorá bicí diyan diyaré hotá hín fúniba. Ya ze tarikor mazé añárar zibá niki tonzim asé, ibá zettór mazé hórkot óiye, beggúnottú dilor mazé unor uzu ferecani borer, dhor dhor ferecani ókkol aiyér, zaga hára felaiyé, zobin hára felaiyé. Kiyólla añára hín hára felaiyé, honó uggúa maincé honó ekkán súla mari loiyaré zargói. Zaibar cómot uggúa dola mari faillé dile buzfá. Ó, íte mosjid loi zai loi zagói, motor ítar uggúa háre dola mari faijjóm. Ya yó bicí maincé diloré tosoli dil de. Beggún hárai ói giyói, kintu uggúa mujahidin fathi zobinor mazé asé, eddin eddin añára hók faiyum. Kiyólla íba wada goijjé duwa. Toi ya wada hénnan motafek, íba zudi uçé dóra foijjé de óile wada hénnan hone fura goríbo? Amerikar mazé añára táki di, eçé añára gór biça kini baade yó fottí mace mace bana biçar thes diya fore, 900 tiya, 800 tiya, 1100 tiya, maincóttu bara biçar thes kini baade yó. Añárar Arkanor ekkán biça zaga, Amerikanor gór biça zudi 2 lak tiya foillé yó, añárar Arkanor ekkán biça zaga Amerikanor tiya 10 miliyon tiya foribó. Kiyólla tuáñttu honó teks nai. Maincóttu gór bara ódde ekkán hédun fore de, hédun tiya zobinor házana lor buli óile. Toi alhamdulillah, Arkanoré añáráre Allah taala dhor niyamot bokcíc goijjíl. Niyamotoré niyamotor dóil hodor no gorí añára niyamot hára felaiyí. Onoráre hotá iín buzá zadde sobor goríballa. اصبروا baade وصابروا, وصابروا baade ورابطوا. ورابطوا ibá muqatala siga. ورابطوا mani baindá ói tákiba. Tuáñra laroi goríbar cómot de baindá ói tákiba. Ikká ikká cíñça cíñça ói no zaiba goi. No zaiba goi. واتقوا الله. E hín beggún goríbar cómot de tuáñra ki goríba? Sobor hín goríbar cómot de Allar dhor loiyaré goríba. Allaré dhoraiba. لعلكم تفلحون. Tuáñra hámaka ki faiba? Faida faiba. La'alla dui dhoilla mani. Maful kátor híkka sailé mumkin faida faiba aró. Ya hénnan Allaye hoiyé duwa. Hámaka, hámaka tuáñí ki faiba? Sobor goillé faida faiba. Hétolla mere muhtarom buzurg dustó, Allah becók zane. Onorá na ummid, perecani, en Romzan mac kale sinta bec no goríyo. Hóbororé sati, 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 2 gónta, 3 gónta uggúa maincé fúnor mazé hóbor sai sai cómoi lagano ódde ennan bicí komzuri, bicí borkotola mac, bicí rahmotor mac. Allah taala de asé gunáre maf goráibo de, maf gorí dibo de mac ibá. Allah taala beggúnore dase e hotáre fúniyaré amól goríballa toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.